Wel, ni droi yma neu hynno at Ligfen o 12 a dameg yr ynfytyn cyfoethog. Ni'n ei ddarllen eto o adnod 16 i 21 hynod 12. Adroddodd dameg wrthynt. A roedd tir rhyw'r cyfoethog wedi dwy'n cnwd da. Dechreuodd feddwl a dweud wrtho hun, beth am na fi? Oherwydd nid oes gen I fi'n man i gasglu mewn cnydau. Meddai, dyma beth am na fi. Tynaf ysgybori ei lawr, adeiladu rei mwy, a chasglaf yno o hyd am eiddo. Na dwedaf wrthyf fy hun. Ddyn, a mae gennym stor o lawer bethau ar gyfer blynyddoedd lawer. Gorffwys, bwyta, if, byd lawen. Meddai di wrtho, ar ynfytyn, hynno, y mynner deinio sy'n wgent, a pwy gaiff bethau barod i'w waist. Felly y bydd hi ar y rai sy'n casglu trysor iddynt ei hunain, na heb fod yn gyfoethog ger bron Duw. Wel, rydych chi'n ei ystyried y geiriau yna yn adnod 17. Beth a wna fi? Beth a wna fi? Mae yna amserau mewn bywyd cyn i'n gofyn cwestiynau mawr fel hyn. Nid be na I fori, neu be na I wrthnos hyn, ond beth wna I gyda fy mywyd I? Beth I fi eisiau gwneud? Na'r cwestiwn yna wahanol. Falle, pan chi'n ifanc, a'ch bywyd o'ch blaen chi, felly mae'n wahanol ar adegau cyfnodau eraill mewn bywyd. Hyd yn oed, chi'n dod I ymddeol, lle chi'n meddwl, mae dy fi flynyddoedd, gobeithio, beth I fi mynd I wneud? Beth I mynd I wneud gyda'r amser a'r bywyd a'r dyddiau sydd gyda fi? Felly nid siarad am rhywbeth bach mae'r dyn yma fan hyn, mae'n siarad am gynlluniau mawr ar gyfer flynyddoedd a'r degawdau a mae'n gobeithio sydd ar ôl gyda fe a gweddill I fywyd e. Ni'n darllen llyfr yn ddiweddar, The Prime Ministers We Never Had. Sy'n darllen llyfr I gyd, ond ni'n darllen un benod am Michael Heseltine. Rai o'ch chi'n cofio Michael Heseltine, mae'n dal yn fyw. Ond oedd yn ôl y sôn, oedd e fan oedd yn 20 oed, oedd e wedi nodi mewn dyddiadur bydde fe ar ôl y fe radio, erbyn byddai'n 25, bydde fe'n filiwnydd, erbyn byddai'n 35, bydde fe'n aelod senidol, erbyn byddai'n 45, bydde fe'n weinidog yn y cabinet, erbyn byddai'n 55, bydde fe'n brif weinidog. Ddim cweit cyflawni popeth. Dyna chi rhywun yn sicr â cynlluniau mawr ar gyfer I fywyd. A fi'n ame, os gan unrhyw un fan hyn prawn yma, yr un math o uchelgais neu'n cynlluniau manwl. Ond mae yna adegau yn drws mewn bywyd lle chi'n gwybod beth fi'n wneud gyda mywyd, beth fi'n mynd I wneud, eisiau fi feddwl, beth fi'n mynd I wneud y gweddill yn y ddiau. Ydych chi'n taro chi'n mewn ysbysebion a pob math o negeseuon I darllen bob dydd, new yw, bod chi eisiau chi droi rhyw ddalen newydd drosodd, cael trefn ar eich bywyd, a cael eich hunan yn iach, yn ffit, ac adnewyddu'r tŷ, a swydd newydd, neu car newydd, a bob math o bethau. Wel, wrth I chi wynebu'r dyfodol, beth I chi'n ateb yn gofyn y cwestiwn yma? Beth a wnaf fi? Beth yw eich cynlluniau chi? Y dyn yma wrth wynebu'r dyfodol, mae gyda fe gynlluniau, ac mae gynlluniau fe yn dweud popeth amdano fe. Popeth sydd wir yn gynolog i'w gymeriad. A mae yna wir amdano ni hefyd, ynddo e? Mae'n gynlluniau ni, dangos beth sydd ar y meddyliau ni, beth sydd yn bwysig I ni. Rhaid o'ch chi sy'n ifanc fan hyn, bod chi uchelgeisiau, bod chi'n meddwl am llwyddiant chi eisiau yn eich bywyd. Os ydych chi'n leir hynny, ond
ydyn ni'n rhoi'n bryd yn llwyr ar y pethau hynny? Neu ydyn ni wir eisiau bod y math o bobl y mae Duw, a nid pobl eraill, ond Duw ei hun yn dweud amdano ni y ffwl, yr ynfytyn, wedi gwastraffu dy fywyd. Ti'n ffwl, mae dy flaenoriaethau di yn anghywir. Wel, fi'n siŵr bod ni ddim eisiau bod math yna o bobl, a felly mae rhywbeth yn ei ddysgu yn dos o'r ddameg hon heno. Felly, yna 3 pwynt gyda fi, fel ydy fi bore yma, byddai'n fyrrach na bore yma. Cymaint i ddweud yn salfain y 3 yn anodd bod yn gryno. Ond 3 pwynt sydd fi heno. Yn gyntaf, cyd-destun. Mae'n bwysig bod ni yn deall y cyd-destun, yn pan wnes i ddarllen cymaint o'r benod. Yn ail, y ffwl cyfoethog, ac yna drydydd, buddsoddi yn ddoeth. Buddsoddi yn ddoeth. Mae cyd-destun yn bwysig, fel wedi si, mae Luc 12 yn debyg iawn i Mathew penod 6, ar ran yna o bregaeth ar y mynydd. Yn y ddau le, mae yna dyrfa fawr, ni'n darllen fan hyn yn adnod gyntaf. Tyrfa fawr wedi ymgynnull yn ei miloedd ac yn sathru ei gilydd dan draed. Bwysig bod ni'n coffo'n hynny, yn dyle bod yr tyrfaoedd yma, miloedd, yn dod i glywed beth oedd gan yr agwedd Iesu Grist i ddweud. Ac bod y miloedd yna, mae'n dweud wrthyn ni bod yr agwedd Iesu yn siarad a'i ddisgyblion yn gyntaf, neu yn y lle cyntaf. Felly dyna'r target audience yn y lle cyntaf, yw ei ddisgyblion ei hunan. A dyma'r neges, yn cyffredinol, mae yna 2 beth sy'n mynd i chrwystro chi wrth fod yn ddisgyblion i fi. Ac mae'r un beth yn wir i ni heddydd, ddisgyblion i'r agwedd Iesu Grist os ni'n grisomio. Mae yna 2 beth sydd yn rhwyster. Beth yw'r 2 beth yma? Wel, ar un llaw, ofn a pryder, ac ar llaw arall, trachwant. Ofn a pryder ar un llaw, trachwant ar y llaw arall. Felly, os chi'n darllen fel nes i, gymaint o'r benod, mae'n mynd nôl ymlaen yn dweud. Mae gofal a pryder, mae'n un adran, ac eto wrth yr un bobl, mae'n dweud wrthyn nhw, mae'n rhoi y ddameg yma, ddameg yn bytyn cyfoethog. Felly, mae'n dweud yn un y lle cyntaf, i beidio pryderu am ein bywyd, be ni'n bwyta, be ni'n yfed, hyd yn oed i ofni pobl eraill. Mae'n bwysig bod ni ddim yn gwneud hynny. Ond hefyd mae'n dweud ni, beidio roi'n bryd ar y byd yma, a caru y byd yma. Paidwch a roi eich bryd ar beth i bwyta a beth i'w yfed. Oherwydd dyma'r holl bethau, mae cenhedloedd y byd yn ei geisio. Felly, fod chi prawf yn pryderu, wrth chi edrych i'r dyfodol, chi'n becso. Felly, 2 flynedd yn ôl, chi'n Covid, oedd yna gynlluniau gyda chi, rhyw optimism gyda chi wrth edrych ar fywyd. Felly bod chi wedi colli hyder, chi'n poeni am y byd, am gymdeithas, ac am eich dyfodol chi. Wel, mae'r agwedd Iesu yn dweud ni i beidio pryderu. Mae'n dweud ni i feddwl am adar y to ac am y brain, ac am y lili, i feddwl am hynny. Chi'n darllen yr adran yna ar ofal a phryder, yn dysgu ni i beidio pryderu. Ond, be ni'n canolbwyntio yna fe hyn, yw yr ochr arall, trachwant. Mewn ffordd, mae'n 2 ochr i'r un geiniog. Mae'n od yn dweud, mae'n ymddangos yn od. I'r bobl yma, disgyblion yma, mae'n dweud nhw i beidio ofni ar ei sy'n lladd y corff, i beidio ofni beth i ddweud pan maen nhw'n cael ei dwyn o flaen yr awdurdodau. Wrth yr un bobl, mae'n dweud beidio trachwantu.
A dyna'r peth, mae'r ddau beth yn rwystyr, yn her yn y bywyd Cristnogol. Ac mae rhaid i ni wneud y gorau, fel Duw i ysgoi y ddau beth yma. Wel, pam i ni yn cael y darn yma felly, y neges yma am drachwant? Wel, mae herwydd bod rhywun yn adnod 13 yn gweiddi mas athro dywed wrth fy mrawd roi i mi fy nghyfran o etifeddiaeth. Felly bod chi wedi bod mewn oedfa, lle mae rhywun wedi torri ar draws y pregethwr. Mae'r pregethwr wedyn yn gwybod penderfynu beth yw'r peth call i wneud. Felly ai delio ar y person sy'n torri ar draws, neu anwybyddu y person yna cario ymlaen a'i neges o'r bethau. Wel, fan hyn, gallai yr arglwyddesu wedi anwybyddu y dyn yma. Ac eto mae'n amlwg bod beth mae'r dyn yn dweud, mae'n berthnasol. Mae'n neges bwysig gan yr arglwyddesu Grist. Wrth iddo fe ymateb i'r dyn yma. Mae rhaid chi weid, mae'r timing, chi'n darllen y darn cyn hynny am wrthyn ni beidio ofni yr un sy'n gallu beidio ofni y rai sy'n gallu lladd, ond i ofni yr un sydd ar awdurdod ganddo i anfon rhywun i uffern. Ac yn ganol hyn i gyd, na lle mae'r boi mae'n gweiddi mas, beth yma'n frawd i, beth yma'n etifeddiaeth i. Mae'n rhywbeth trivial iawn amdano fe, drws e. Eto, mae'r arglwyddesu yn ei ateb e. Ac eto mewn ffordd, dyw e ddim yn ei ateb e, yn gwrthod ateb. Mae'n dangos i ni, ydw e. Mae hwn yn gwestiwn, ydw e, o gyfiawnder ac o degwch. Ydy'r dyn yma mynd i gael ei gyfran o'r etifeddiaeth. Ac bod yn gwestiwn o degwch ac o gyfiawnder, mae'n rhywbeth sy'n amlwg yn bwysig i'r arglwyddesu. Ond eto, nid yma y peth mwyaf pwysig. Be mae'r arglwyddesu yn dweud, nid yma be fi wedi dod i ddelio ag e. Mae rhywbeth tebyg, yn dych chi chymod yn lyc pennod 5. Chi'n cofio yr hanes, mae'n siŵr y claf o'r parlis. Mae'r dynion yma, ffrindiau'r claf. Mae methu cael at Iesu Grist, felly maen nhw'n dod trwy'r to, ac yn dod fe ar wely at yr arglwyddesu Grist. A beth mae'r arglwyddesu'n dweud? Mae ddeuwyd dy bechodau. Ond nid yna yr ymateb, o'n nhw'n disgwyl fe. Be o'n nhw eisiau, oedd ei chad. Dyna beth oedd y flaenoriaeth, cael ei chau. Ond mae Iesu Grist yn dweud yna, mae'n rhywbeth lot mwy bwysig. Na hyd yn oed i'r chad corfforol. Mae ddeiant bechodau. Chawyd dy bechodau. Wel, mae'n rhywbeth tebyg fan hyn. Mae'r dyn yma yn dod â'i gwestiwn, dyma'i flaenoriaeth e. Dywed wrth fy mrawd yn rhoi i fi fy nghyfran o'n etifeddiaeth. Ond nid dyna ddylai fod yn flaenoriaeth fydd Iesu Grist. Mae rhyw eironi yn y geiriau yma. Pwy yn penododd i yn farnwr, yn gymrodeddwr rhyngoch, arbitrator. Beth mae'r arglwyddesu'n gweud? Os oedd wedi dod i fod yn farnwr ar y mater bach dibwys yma, mae fi yw farnwr y byd, i gyd, sydd wedi dod i farnu ac i ddweud pwy sydd yn gyfoethog gerbron Duw a pwy sydd yn ffylied yn anwybyddu Duw a'i blaenoriaethau nhw'n hollol anghywir. Dyw Duw ddim yn anwybyddu angyfiawnder, ond yng nghanol y dysgu yma am dragwyddoldeb ac am sefyll o blaen Duw ac am feddeiant, beth sy'n bwysig i'r dyn yma yw arian. Arian. Ond i ni hefyd, dyn ni, bod ni'n gallu bod mewn oedfa, a ni'n gallu clywed rhywun yn darllen am dragwyddoldeb ac am ein heneidiau ni, ac am y ffaith bod rhaid ni roi cyfri am ein bywyd o flaen Duw,
A'r holl bethau yma sydd mor fawr, yn ei eistedd yna, meddwl am bethau bach hwylliol ddibwys sydd yn y pen draw ddim yn bwysig o gwbl. Meddyliau ni ar rhywbeth sydd o'n blaen ni yn ystod yr wythnos. Wel, problem y dyn yma oedd rhachwant, yn adnod 15. Mae Iesu Grist, cyn adrodd y ddameg, mae'n dweud, gofalwch yn gadw rhag rhachwant o bob math, oherwydd y cymaint y gyfoeth. Nid yw bywyd neb yn dibynnu ar ei fuddiannau. Felly mae'n gair yma trachwant, gryd yn Saesneg. Mae'r gair groeg yn cyfleu y syniad yma o syched. A syched am fwy a mwy a mwy o hyd. Chi jyst methu cael digon. Mae'n wir yn dweud bod arglwydd wedi dod i'n hachub ni, bod ni'n rhydd o condemniad o flaen Duw, ond hefyd wedi dod i'n hachub ni rhag ni yn hynny, a'n twpdra ni eisiau pethau byd yma, a eisiau mwy a mwy a mwy a mwy o bethau ni'n meddwl sy'n mynd i'n bodloni ni. Mae'n dod i'n hachub ni rhag y trachwant yna. Wel, ych chi'n symud mlaen at y ffwl cyfoethog yn y ddameg. Be mae'n gwneud, a beth dyle fe fod wedi gwneud. Adrodd y ddameg wrth fynd, a roi tir y gŵr cyfoethog i dwi'n cnwd da. A mae'n bwysig dweud fan hyn, nad yw llwyddiant y cyfoeth yn fe hun ddim yn cael ei gondemnio. Mae Abraham wedi darllen amdano yn yr Hen Testament yn un cyfoethog. Oedd Solomon sicr yn gyfoethog, oedd Job yn gyfoethog. Yn y Testament Newydd, oedd Joseph o Arimathea, ond nhw'n ddyn cyfoethog hefyd. A sy'n awgrym bod wedi dod yn gyfoethog trwy dwyll. Mae'n siŵr bod wedi dod yn gyfoethog trwy waith caled. Ond nid dyna'r pwynt. Ei broblemau yw ei fod yn anwybyddu Duw. Yn anwybyddu Duw. Mae'n byw iddo fe ei hun, fel bydai mod un bywyd ganddo fe. Sa'n gwybod faint o'n chi sydd yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol, Twitter, TikTok, Facebook ac yn y blaen. Yn ôl be o'n i'n clywed, un o'r pethau sydd wedi bod yn trendo yn ystod yr blwyddyn ddiwetha yw'r gair yma, neu'r term yma, YOLO. YOLO, felly yn clywed am YOLO, nid person yw YOLO, ond yr acronym yma, You Only Live Once. You Only Live Once. Yn ystod y cyfnod diwethaf yma, wrth gwrs, mae'n rhai pobl sydd felly yn ennill cyflog da, gyda ti'n meddwl, pan fi'n gweithio bob awr o bob dydd i ennill cyflog, ennill arian da, yn sy'n cael amser i fwynhau e. Ac yna, bod nhw'n meddwl am gael y fywyd newydd, dianc i'r wlad, goginio, teithio, bod adventures, achos you only live once. Ond pa mor wahanol mewn ffordd i wedi'r dyn yma. Mae'r un math o agwedd sydd yn dyfa. Felly ni'n gofyn y cwestiwn yna, be mae'n neud yn wrong? Be mae'n neud yn wrong y dyn yma? Wel, mae'n 4 peth amlwg i ddweud. Yn gyntaf, dwi ddim yn nabod ei hun. Yna dywedaf wrth ei hun, ar ôl cynllunio, tynnu ysgyboriau mewn lawr, adeiladu'r ei mwy. Mae'n dweud wrth ei hun, ddyn yn mae gennyf stôl o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer, gorffwys bwyta, if, bydd, lawen. Hynny yw, mae'n meddwl bod llawer o bethau yn mynd i'w fodloni fe. Bwyta, gyfed,
gorffwys, bydd hwnna'n neud yn llawen. Wel, faint o bobl gyfoethog ni wedi darllen amdano. Darllen yn papur newydd, gystal yn bobl sydd â popeth. Popeth, mwy na chi nhw, maen nhw'n gwybod beth i wneud ag e. Eto maen nhw'n ddiflas yn aml iawn. Dyn nhw ddim yn fodlon. Felly, yn y camgymeriad gyntaf, dwi ddim yn nabod ei hun. Yn ail, dwi'n meddwl dim am neb arall. Felly mae'r gair fi, neu'r rhagenw fy, y person cyntaf bod i 12 weithiau mewn tair adnod. Fi, dyma beth am na fi. Fi. Dwi'n meddwl am lle fe falle rhannu'r cynydau yma, bod digonedd gyda fe. Na, mae'n mynd i gadw'r cyfan iddo fe ei hun. A felly bydd angen ysguboliau mwy. Yn drydydd, dwi ddim yn cydnabod Duw. Felly diolch, felly dweud fe wnaid bendithio yr arglwydd wedi cael yr holl ddaioni yma. Dwi ddim sôn yn gwybod byddai'n cydnabod ac yn diolch i Dduw. Ac yn ola, yn bedwerydd, mae'n meddwl bod e'n rheoli popeth. Mae'n meddwl mae'n fe sydd in control yn ei fywyd e. Yr cynullion yna, I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Wel, mae hwnna'n sbwriel, yn dweud. Dwi ddim yn wir yn bod ni yn rheoli ein bywydau. Mae'n meddwl bod ganddo fe stor o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer. Na felly, fel ein ni'n meddwl heddi. Ni'n meddwl byddai'n byw am blynyddoedd. Byddai'n byw nes bod fi'n hen iawn. Mae adnod yn Salm 39 sy'n dweud, o arglwydd, dangos i mi mor feidrol y dwyf. Ni bod bywyd yn frai. Dim sicrwydd o gwbl gyda ni. Bod gyda ni blynyddoedd maith o'n blaen ni. Felly na'r 4 peth mae'n gwneud yn anghywir. Ac yna, mae Duw yn dweud wrth y dyn yma, yr ynfytyn, yw ffwl, yn Saesneg, o ynfyd. Heno, y nos hon, heno, y mynner deinioes yn ôl. Hwna'n ardd y cawl, ynddo fe, mynnu fe yn ôl, wedi wedi yn rhoi bywyd, yna Duw sydd ar hawl i dynnu y bywyd yna yn ôl yn ei amser ei hun. Wel, dwi'n ni holi'n hynny, ydyn ni'n eog o gwella hyn. Ydyn ni meddwl bod pethau'r byd yma mynd i bodloni ni? Ydyn ni'n hynanol? Ni'n cadw pethau ni'n hynny? Ydyn ni'n anghofio diolch i Dduw bob dydd? Mae'r bwyd mae'n rhoi i ni, y cartref sydd gyda ni, pethau da mae'n rhoi i ni o ddydd i ddydd. Ydyn ni'n byw'r bywydau fel petai ni'n mynd i fyw am byth. Neu o leia am blynyddoedd maith. Wel, nid yw bywyd dyn, nid yw ystyr bywyd dyn yn dibynnu ar ei feddiannau. Mae meddiannau yn iawn, uchelgais yn iawn, llwyddiant yn iawn, a mae'n cael clywed pobl, bod yn hapus, yn pethau sydd yn iawn. Ond os mae dyna nod yn nhw, os dyna'r un peth sydd wir yn bwysig i ni, os mae dyma ni'n meddwl sy'n mynd i'n bodloni ni, sy'n diffinio ni pwy ydyn ni. Yna mae Duw yn dweud wrthyn ni. Y ffwl. Wel, ni ofyn yn ola felly, sut mae buddsoddi yn ddoeth? Sut mae buddsoddi yn ddoeth? Wel, 2 beth ar y pwynt ola. Sut mae bod yn gyfoethog ger bron Duw? Yn gyntaf, mae rhaid i ni fod yn gwrthwyneb i'r dyn yma. Ddim jyst bod ddim fel y dyn yma, mae rhaid i ni fod yn gwrthwyneb i'r dyn. Ac yn ail, mae rhaid i ni feddwl am y deyrnas sydd i ddod. Y deyrnas,
Ceisiwch yn gyntaf i deyrnas ef. Neu fi'n cofio darllen gan John Piper, enw Don't Waste Your Life. Ac ar y cefn, y sôn am ryw filiynedd sydd yn ddeol, yn gynnar, ac yn byw ar yacht, ac yn casglu cregyn. John Piper yn gweud, dyna beth yw trychineb. Dyna beth yw trychineb. Mae'n gwach ar ddydd y farn, sefyll o flaen Duw. A ni gyd sy'n chi ddangos yw y cregyn yma. Mae'n wedi byw bywyd just yn mwyn pleser personol. Feddwl am neb arall, heb feddwl am Dduw. Ond erbyn yn dweud ar y cefn, mae rwy'n felly dechrau darllen y llyfr a meddwl, wel, fi ddim fel yna. Ond dwi ddim ddigon i beidio bod fel yna, ond mae'r llyfr yn bwysleisio. Rwy'n just meddwl yna. Mae eisiau ni fod y gwrthwyneb yna. Gwrthwyneb llwyr. Mae'n dweud yn y llyfr yma, sut mae gymaint o bobl, rai sydd yn profesu bod yn Gristnogion, jyst rili eisiau'r gorau ddau byd, eisiau rhywbeth at y sil, ond rili gweddill yr wythnos, jyst eisiau'r gorau o'r byd yma. Hynny yw, byw yn gymhedrol, byw yn feddwl, wel, lle roi tipyn bach o'n mywyd i, tipyn bach o'n amser i, tipyn bach o'n noniau, tipyn bach o'n arian i, ond mae eisiau bod yn gymhedrol. Ond nid dyna neges yr Efengyl. Mae eisiau ni fod y gwrthwyneb. Meddyliwch am yr adnod yma, 2 Corinthiaid 8 adnod 9. Mae Paul yn annog y Corinthiaid i fod yn hael. Ac mae'n dweud hyn, oherwydd yr ydych yn gwybod am ras sy'n hargwyd Iesu Grist, fel y bydd o ac ynta'n gyfoethog, ddod yn dlawd drosoch chi, mwyn i chi ddod yn gyfoethog trwy ei glodi ef. Mae'r adnod yna, ni chi cofio'r adnod yna, felly allan o'i cyd-destun, ond y cyd-destun yw'r anogaeth yma. I ni roi, gan feddwl am sut mae Duw wedi rhoi i ni, roi i fywyd, roi i fab, i farw droson ni. Wel, yr ail ffordd i fwyddsoddi yn doeth. Wel, nid yn unig mae eisiau ni fod y gwrthwyneb i'r dyn yma, ond hefyd mae ni feddwl am y deyrnas. Mae'r deyrnas, Iesu Grist yn dysgu ni, wedi deyrnas ddim o'r byd hwn. Wedi deyrnas yn rhagwyddol. Mae un syniad sydd gyda John Piper, y syniad yma o fyw mewn amser rhyfel a byw mewn amser o heddwch. Felly, meddwl am pobl yn byw yn amser rhyfel yn y wlad yma. Amser hir yn ôl nawr. Ond bydde pobl mewn amser rhyfel, coes stopio meddwl am eu bywyd nhw, cynlluniau nhw, cyfo meddwl am yr achos mawr, hyd-ynnu, a berthu, ymdrechu mwyn yr achos. Mewn cyfnod o heddwch, pobl yn llawn cynlluniau am eu bywyd personol nhw eu hunain. Mewn amser o ryfel, mae hynny'n newid. Mae'n wir yn dweud, ni'n meddwl am beth sy'n digwydd, ni'n darllen ar newyddion beth sy'n digwydd yn Wcrain. Y nod yw ennill yn y ryfel yma, hwnna deyrnas. Wel, i'r disgyblion yma, mae Iesu Grist yn ei dysgu nhw am ei deyrnas. Hwnna deyrnas. A bod yn rhan o'r deyrnas yna yn golygu ymladd, brwydro. Yn golygu hunan aberth. Yn golygu ymroddiad a rhoi. Ac byddwn ni ddweud deled y deyrnas. Ddim yn rhywbeth sydd ar wahân i ni, ond ni'n rhan o'r deyrnas yna. Ni'n involved. Mae'n bwysig i ni, fwy bwysig na dim byd arall. Ni'n clywed newyddion da. Mae pobl yn dod i gredu, ni wrth ein bodd. Ni'n trysthau, ond ni'n glywed am unrhyw ymysodiad ar waith Duw. Ni'n involved
ni wedi ymroi yn llwyr i'r deyrnas yma. Y deyrnas trygwyddo. Ni wedi ymroi yn y bywyd yma i waith y deyrnas. Ond hefyd, mae'r deyrnas i ddod. Mae Grist yn gweud ceisiwch yn gyntaf ei deyrnas i, fy neyrnas i. Mae'r deyrnas yma i ddod yn llawn. Piper yn dweud yn ei lyfr yn dweud hyn, most people slip by in life without the passion for God, spending their lives on trivial diversions, living for comfort and pleasure. Mae hwnna'n ddisgrifiad o'n bywyd ni. Yn 17, yn troi cwbl y dudalennau fyna, mae Grist yn dysgu am ddyfodiad y deyrnas. Fel y bu hi yn nyddiau Noa, felly hefyd y bydd hi yn nyddiau mam y dyn. A roedd pobl yn bwyta, yn yfed, cymryd gwragedd am gwir, hyd y dydd yr aeth Noa i mewn yr arch, ac y daeth y dilyw a diba pawb. Fel y bu hi yn nyddiau Lot. Yr un peth, roedd pobl yn bwyta, yn yfed, yn prynu, gwerthu, yn plannu, yn adeiladu. Ond y dydd yr aeth Lot allan o Sodom, fe lawiodd tân y brwstan o'r le a diba pawb. Yn union felly y bydd yn y dydd datguddi'r mab y dyn. Mae'n ddiddorol yn dweud ddim yn ddwy enghraifft na. Dwi ddim yn sôn am eu pechodau nhw. Ddim yn sôn am y pechodau'r bobl yn amser Noa, nac yn amser Lot. Mae jyst yn sôn am eu bywyd nhw fel bobl sydd jyst â cynlluniau am byd a'r bywyd yma, gan anwybyddu Duw. Wel, wedi Dduw gadw ni, rhag hynny. Wedi Dduw beri ein bod ni wir yn ceisio i deyrnas ef. Mae dyma bydde ein blaenoriaeth ni, gweld teyrnas Dduw yn llwyddo. Wedi Dduw yn helpu ni i ddysoddi yn ddoeth i fod y gwrthwyneb i'r dydd yma. Nid jyst yn gymhedrol, ond y gwrthwyneb llwyr. A roed i Dduw helpu ni hefyd i ddeall natur ei deyrnas ac i fyw, i geisio ei deyrnas a gweld i unrhyw beth yn cael i ddyrchafu a'i ganmol. Wel, wedi Dduw fendithio i air i ni, i air bore yma hyn o cadw gwirioneddau yma, yn ein meddyliau ni, bydd o'n rostyn nhw, ymwyso nhw i'n bywydau ni. Rewch